Халӑх сывлӑх сыхлавӗн ыйтӑвӗсемпе ӗҫлекен правительство комиссийӗн ларӑвӗнче Алла Самойлова министр Чӑваш Республикин сывлӑх профилӗн проекчӗпе паллаштарчӗ. Мӗн-ха вӑл сывлӑх профилӗ? Кунта пурне те палӑртнӑ. Халӑх сывлӑхӗн пахалӑхне, ҫыннӑн сывлӑхне витӗм кӳрекен факторсене, унӑн пурнӑҫ пахалӑхне тата ыттине те. Комисси ларӑвӗнче сывлӑх сыхлавӗн юхӑмне республикӑра пурӑнакансене хӑйсене ытларах явӑҫтармалли пирки калаҫрӗҫ. Енчен те ҫын хӑйшӗн хӑй тӑрӑшмасан ӑна епле майпа сывӑ пурнӑҫпа пурӑнма хистейӗн-ха? Шел те, терӗ республикӑн сывлӑх сыхлавӗн министрӗ Алла Самойлова, сывлӑх ҫинчен эпир больницӑна лексен кӑна аса илетпӗр. Нумай чир-чӗртен пурнӑҫ юхӑмне улӑштарсан хӑтӑлма май пур-ҫке-ха. Ача садӗнче тата шкулта апатланӑва медицина кӑтартӑвӗсене тата сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнса йӗркелеҫҫӗ пулсан, килте вара ун пирки мансах каяҫҫӗ. Чӑваш Республикин сывлӑх профильне никӗсе хурса Ҫавнашкал проектсене кашни муниципалитетра, кайрах ӗҫ коллективӗсенче тӑвасси пирки калаҫса татӑлчӗҫ комисси ларӑвӗнче.